I fer mwan tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Se lekip Real Maldives ki sanpyon Lig Beach Soccer pour sa lannen 2022. Ozordi dan zot dernyen match, sa lekip i fer tonbe Glacis 7 gol lo 4. Real Maldives i fini avek 10 viktwar e zot annan 29 pwen. Se dan sa fason ki Real Maldives i demontre zot lakontantman ankor en lot lannen ki sa lekip, fodre dir, kot konpetisyon beach soccer i konsernen, zot reste sa enn ki meyer, san dout zot enn parmi bann lafors dan konpetisyon beach soccer. Parey ou menm ou kontan dir, nou bezwen remersi Granmet avan, en. Konmsi pour sa sezon ki pa'n fasil. La konmsi mon pou remersi en bon pe la, mwan. Nou remersi nou management ki'n deryer nou. Nou remersi federasyon menm kanmenm, ti difisil, ti annan ups and down, me selman in kapab fer sa konpetisyon. Nou remersi nou bann sponsor. Nou pa bliy zot, pa pou kapab nonm bann non akoz ou konnen kekfwa taler ou ava nonmen, nou a roz. Tou sa ki'n kapab ed nou dan en fason ou dan en lot, nou remersi zot tou. Menm nou bezwen kekfwa bann pa abitye remersi SBC, nou bezwen remersi SBC pour anmenn sa foutbol dan lakour kot nou. Akoz mon manman i annan 74 an, pa kapab desann li. Gran mersi SBC ki kapab anmenn sa lao. Madanm Preya, Msye Preya, ki pa kapab desann la, i ava anmenn sa la. Savedir SBC osi tou i dan sa lig foutbol. Real Maldives dan 11 rankont i kolekte li 10 viktwar, zot perdi en sel fwa, zot annan 78 gol pour zot, 49 kont zot, zot antet lo klasman beach soccer avek 29 pwen. Donk, nou a dir felisitasyon sa lekip Real Maldives. Dan foutbol 11 kont 11, ozordi nou annan viktwar 2-1 pour Saint Louis lo La Passe, match ki'n zwe lo La Digue, tandis ki Stade Linité, Saint Michel ek Côte d'Or i kit lo draw 0 lo 0. Me antretan yer, Life Stars in pran zot premye 3 pwen dan sa konpetisyon Premier League, letan zot bat Foresters 2 gol lo 1. Foresters ti vwar zot avek 10 zwer, letan ki zot perdi zot defanser Léonard, apre ganny en dezyenm kart rouz dan 27yenm minit. E tou le trwa gol sa match ti vin dan dezyenm lanmwatye. Ki pou zwe anver ti konnen ki 3 pwen avek ankor 2 pwen kredi dan sa konpetisyon Premier League ti pou san dout donn zot lavantaz dan sa rankont. Pour Light Stars, zot viktwar i 3 pwen, apre zot osi ganny en pti kredi, la zot ganny 1 pwen, parski zot ti'n fini trwazyenm dan sa konpetisyon Premier League. Foresters i konmans byen dan sa rankont e boner menm ler ki Light Star i zis fer en fot an deor kare penalti e sa i tonm byen pour Kazim ki parey lot fwa i bat keeper Romeo Padayashi. La sa lekip Foresters se li ki byen dan sa rankont, la ti'n ariv 1 gol lo 0. Sa lekip anver ti pe mazin en dezyenm gol, zot solid preski dir dan tou departman. Tigana avek Kazim, sa enn byen war par keeper Padayashi. Touzour danze sorti kot sa lekip Foresters, 25yenm minit dan zwe lo en corner par Henriette, sete Warren Meli ki zis met pour li par lao. Dan 27yenm minit dan sa premye lanmwatye, Light Star ti konnen ki zot ti pe zwe avek en lekip solid e ler ki zot ganny en sans atraver Mario, li ganny met ater dan kare penalti. E la refri Camille ti annan tou rezon sinyal penalti. Pa fini pour Léonard, dernyen defanser dan lekip Foresters. Alor sa refri Camille i fer marse en kart rouz ki sirman la sa lekip Foresters ti pou bezwen konmans sa rankont avek 10 zwer. E Malgache Jean-Yves li bat keeper Kitson Cecile, la skor i egal 1 partou. Donk Foresters i kontinyen avek 10 zwer, Light Star i reste en pti pe pli byen dan zot kalite zwe, sirman zot ti pe tap tou pour zot kapab fer en diferans. Sa lekip an ble i paler menase pour fer ditor Foresters, me senpleman keksoz paler pa ariv lo target. Foresters reste solid dan defans, paler zis eseye, me zis pa kapab met sa dernyen pti bout devan gol. Me dan letan perdi, 47yenm minit zwe, ti annan sa bon zwe lekip sorti kot sa lekip an ble. Zot ti'n travay sa enn byen. Apre lo bout, se Mario ki li bat keeper Cecil. Light Star i devan dan sa premye 45 minit zwe, laskor ti'n ariv 2 lo 1. Dan dezyenm lanmwatye, Foresters ti'n bliye si zot ti annan 10 zwer, la zot lapros ti enn anver gol, selman senpleman paler, sete zot finisyon ki gat en pti pe zot parad. Sa lekip an ver ti pe touzour mazin anver en gol egalizasyon dan 64 minit zwe, koufran Kazim, me ankor keeper Padayachi i met keksoz anba kontrol. Touzour Foresters ti a pe rod sa gol, me dan 67yenm minit, lo zoli zwe Kazim, me keeper Light Star, li i gard son lekip byen dan sa rankont. Light Star ti pe danzere dan sa rankont, me pa vedir zot ti pe fer ditor, zot finisyon paler i zis anpes zot trouv en trwazyenm gol. E ler ki Foresters ti'n fini krwar ki sa rankont ti'n ganny sove atraver Henriette, me Padayachi ti'n reste lo bon moman pour li kalme tou keksoz e met tou keksoz anba kontrol. Light Star i esey krwar ki zot ti pou kapab mont avek ankor en gol an plis kont sa lekip Foresters, e ler ki Mario li i esape, me sete bar ki sov keeper Cecil. Me apre ankor Light Star ti en pe danzere, me sa enn dan 85yenm minit zwe par Fabio, keeper Cecil i fer sir ki sa enn pa trouv semen gol. Me Light Star i reste solid, zot gard byen zot lavantaz kot zwe i konsernen. Zot fini avek 3 pwen avek 1 kredi, donk i fer zot 4 pwen la dan sa konpetisyon Premier League. Light Star, parey nenport ki lekip aprezan, pe esey target zot sans dan sa konpetisyon Premier League. Krwar premye half, Foresters in antre dan game avan nou. Me letan nou'n ganny sa gol, nou'n egalize, mon krwar nou'n dominan an term premye half, sirtou bann loportinite ki nou'n gannyen. Mon krwar dan lansanm, in en bon match dan nou kote. Me nou vwar, me selman ankor, nou pa kapab en pti pe gard sa boul ek anba presyon. Menm Foresters, 10 zwer, kalite zwer ki zot annan, zot in kapab met en kantite presyon lo nou dezyenm half, ki mon'n menm vwar bann danze ki pe arive. Me selman nou'n solid, mon krwar nou bann zwer, nou'n koze sa semenn, ki vreman, menm si nou en pti pe an aryer konpare ek bann lezot lekip lo pwen, me selman mon krwar pour nou vin marye, pour nou pran 3 pwen avek Foresters, ki en very good team, mon vreman satisfe. E la ki vann pti pe ek lekip Light Star? Well, nou kontinyelman, nou anvi ranforsi lekip avek management. So, lobzektif, nou annan en lot game ankor avek nou vwazen Côte d'Or ki pou en lot tough match ankor. So, nou travay sa semenn pour nou afront Côte d'Or vandredi prosen. Avan mon ti a kontan dir, SBC yer swar in penn en zoli zimaz lo Foresters. War ozordi in antre dan lespri bann ofisyel. E nou war rezilta mannyer i ete. E par kont lo match li menm, Foresters in antre dan zwe byen boner e nou ganny nou en zoli gol. E nou domin match konpletman premye half. E i malere nou perdi enn nou zwer. E Light Star i kapitaliz lo la. E zot ganny zot de gol. E par kont dezyenm half ankor avek 10 zwer, nou zwe pli byen ki li, nou domin foutbol, nou ganny bokou sans pour met gol. I zis mank sa dernyen pti finisyon, dernyen pti desizyon ki mannyer pour met bol, e sa i fer nou perdi sa match ozordi. Me toudmenm nou kapab dir, i annan en mank konsantrasyon, sirtou dan premye mitan, ki kout nou ser e kout nou sa match antye. Touzour foutbol, de zenn zwer lekip La Passe, Assad ek Afan Aboudou, in retourn Sesel ozordi apre 6 mwan kot zot ti'n al fer en lesey avek klib Portige Trofense. Pa ankor kler ki pou arive avek sa de zenn Digwa, me zot anvi retourn Portigal pour en meyer lavenir dan foutbol. Sete ozordi bomaten kot erport Pointe Larue ki nou zwenn sa de Abdou, Assad avek Afan. Lo erport pour zwenn zot, sete zot manman Nanette. Laba Porto, zot in zwe avek lekip CD Torre e zot in krwar zot pa'n mal debrouye atraver zot performans. Sa de Abdou i krwar ki laba Porto zot in zwenn sa kalite foutbol o nivo. 6 mwan dan sa pei in san dout ke zot in kapab abitye avek en kalite kot foutbol i konsernen, e selman 19 an, zot swete retourn laba pour plis foutbol. Pa'n fasil, bezwen bokou sakrifis, bann letan pour adapte avek lafreser, bokou sakrifis osi. Wi, remersi Bondye, i ed nou. E wi, laba pa'n tro fasil. Pa parey Sesel, sa kalite foutbol isi laba. E lagras Bondye nou krwar nou kapab fer li. Nou aprann mannyer pour zwe for, pa zwe konmsi casual, me zwe for, pa koz foutbol Ewop i for. Ou konnen. Laba en pe entans, pa parey Sesel, parey mon dir. E nou ti zwe friendly match avek son tim, premye tim, tou Franse. Vreman dir, la ki nou ti konnen ki savedir foutbol. Vakans oubyen dan foutbol menm parey labitid la? Ladan menm la, ladan menm la. E wi. Kan nou antre pa kapab sorti la. Se la, ale la. Epi bomaten, 6 er, apre al training bomaten, vini ankor, training aswar, ale koumsa, ale koumsa. Napa repo. Napa repo. Bonn sans, Bene. Mon kontan pour war zot, Bene. En? Lekel la, la pa? La pa si ganny sanpyon, zot tim la ganny premye. Pour manman sa de Abdou, se ti en lazwa pour revwar zot. Sirman 6 mwan pa vedir en pti git letan. E zot manman i le senpleman dir mersi pour tou ki'n ede anmenn soutyen anver deplasman sa de zenn Digwa talante. Premyerman, mon ti kontan pour dir mon byen kontan, OK, ki zot pe akonpli en bon staz dan foutbol. E mon ti a kontan ki zot ti ava kontinyen pour ki zot ti a kapab ganny en bon lavenir. En bon lavenir. Depi pti zot in konmans ek sa boul foutbol ziska prezan la. Letan mon pe gete zot in fini pran sa konman zot karyer, letan mon pe gete. E mon vwar pour dir zot annan sa abilite pour zot kapab fer li. E mon ti a kontan si zot ti a kapab fer, ganny en bon rezilta. E ou krwar zot kapab reprezant Sesel oubyen bann gran konpetisyon? E mon krwar, akoz mon toultan konfidan ki zot pou fer li. E mon ti a kontan osi remersye tou bann dimoun ki'n sponsor zot, sirtou pour ed zot dan zot parkour Portugal. E mon ti a kontan remersye osi tim La Passe ki vreman donn zot sa loportinite pour zot kapab avans pli devan. Lot zenn ki ti'n al fer en trial aletranze, sa i Lorenzo Hoareau, li osi in retourn dan pei. Lorenzo, li ti'n al Lafrans avek lekip Marseille. I ti ganny akonpannyen par son paran Dennis. Sete kot laplenn Asoteuve ki nou zwenn Lorenzo Hoareau, e la san dout i a rakont nou en pti pe ki mannyer son sezour ti ete apre 10 zour ki'n fer Lafrans kot Olympique de Marseille. La se OK, se lentansite ti o, e mon'n donn tou sa ki mon kapab. Bon, mon santi mon'n fer ase byen akoz i pa ti asitan difisil, mon'n deza annan tou. Ti annan Dennis ki avek mwan, ti la dir mwan donn tou sa ki mon annan, sak training ki mon annan, dir mwan. Wi, akoz, bon, mon ti anvi toultan konmsi al zwe dan pei, lo en pli o nivo. Pour paran Lorenzo, Dennis Zialor, i eksplik en pe ki mannyer keksoz ti ete Lafrans, en pe leksperyans lo foutbol laba Lafrans. So, mon leksperyans ki mon'n pas atraver laba, en gran leksperyans. Mon osi konman en zwer foutbol lontan, mon pa'n zanmen pas leksperyans koumsa. Be par avek Lorenzo Lafrans, i en keksoz ki zanmen mon ti ekspekte mon pou kapab vwar konmsi. Menm ler mon, tou sa bann letan ki Lorenzo in al train, mon ganny sans avek li, nou ti'n donn mwan loportinite pour mon antre dan stad, dan landrwa ki nou pe al train ek li. Mon vwar pour dir laba, keksoz i tre o nivo konmsi. Training, enfrastriktir, tou keksoz konmsi ki zwer si ou vini ou train ou. Me mon vwar pour dir ler Lorenzo in al laba, in annan sa konfidans, in konmans training. Konmsi keksoz ki mon apresye, menm ou vwar pour dir keksoz o nivo, be selman mon pa'n vwar Lorenzo annan sa lafreyer. Konmsi ou get diferans Lafrans, bann zwer, konmsi taktikman, sa basic foutbol zot annan. Se mon mazinen sa ki mank nou konmsi. Mank nou konmsi sa basic foutbol, sa lankadreman foutbol ki mon vwar Lafrans. So, dan sa match, mon vwar Lorenzo in vreman donn son maksimonm. Pour mwan, mon vwar ki si i ganny sa loportinite pour li al Lafrans, i pou fer byen. Sa loportinite pour nou, pour Lorenzo, i fantastik. I en gran loportinite pour Sesel. E son laz, i al fer en trial koumsa, mon pa asire si i annan zenn sa laz ki'n deza al fer trial dan foutbol. Pour nou, sa i en gran loportinite e louvertir pour bann lezot zenn ki annan talan. Se sa ki nou pe dir dan Federasyon Foutbol, i bezwen annan en lizye lo bann zenn talan. E sa i bezwen fer atraver bann progranm devlopman ki zot pe inisye. E nou bezwen annan bann dimoun ki kapab annan lizye lo bann zenn talan e tyonbo zot konman i ankor boner e kree bann louvertir, bann loportinite pour zot kapab al devlop lo en pli o nivo. So, si nou kapab idantifye bann zenn talan Sesel dan foutbol a en tre laz boner, e nou annan bann dimoun teknik dan federasyon ou dan management bann klib ki kapab pous devan, rod bann loportinite. E annou challenge nou bann zenn dan tre zenn az pour al pli devan. Mon krwar sa i enportan. Be federasyon i fer bout, klib osi bezwen fer bout. E nou osi panse pour dir klib i bezwen annan osi bann afilyasyon. OK, kot nou bezwen annan bann louvertir avek bann pei, bann klib enternasyonal, kot nou kapab channel nou bann zenn zwer pour zot kapab devlope. Dan volleyball, nou vwar rezilta bann match tournwa Lakoup Land Marine ki'n zwe ozordi. La i annan Praslin Boys ki'n bat Asou Brothers 3 set lo 1. Brotherhood i ranport son match 3-0 kont Outsiders, tandis ki Tonio i perdi 2-3 kont Racing Club. Lo kote bann fanm, La Digue i bat Saint Michel Sisters 3 set lo 0, menm parey avek Saint Louis Bombers ki'n ranport son match lo sa menm skor kont Valley Volleyball Club. Aksyon volleyball dan kad sa tournwa Land Marine i kontinyen demen, 1 er edmi lo court A, Brotherhood pou zwe kont Neo Youth, e menm ler lo court B, La Digue pou fas kont Saint Francis Sisters. Apre 3 er lo court A, Praslin Boys pou rankontre Saint Francis Brothers, e menm ler lo court B, Valley Volleyball Club pou fas kont Airwaves Sisters. Nouvel spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.